Ni sa bula, oqo e dua na yaloyalo e buli ga me veivakararamataki ena vuku ni kena sa lailai tiko ga mai na ika kei na lutu ni kedra iwiliwili, kei na cava meda cakava vata me sotavi kina na veika meda kania kei na noda rawa ilavo mai waitui. Meda sa tekivu sara yani. Oqo o Mesake. O koya e dua na daugauna mai na koro. Bula vinaka Mesake. Io, ni bula. Na kilai e tiko vua a vulica ga mai vei nona qase. Ia ko tamana e a vulica ga mai vei tukai Mesake. Ia ni vakatauvatani nodratou bula ena veisiga, ena levu cake sara na ika e gadreva o Mesake. E vakaevei? E via kana dina li o Mesake? E sega sara. E levu ga na icolacola vakailavo me sotavi kina na bula e veisiga ni vakatautauvatani kei rau o tamana kei tukana. E sa rui levu beka na ka e vinakata tiko o koya? Au sega ni vakabauta. Me vaka na ka eda namaka, o Mesake e vinakata me levu na ika me rawata. Kusa Mesake, qo livi ira mai. Ia, na leqa oqo, sa lailai ga mai na iwiliwili kei na lelevu ni ika e rawata o Mesake ni vakatauvatani kei na ka e dau rawata o tamana. Sa qai veisivi levu sara mai na ka e dau rawata o tukana. E sa dau balavu tale ga na nona gauna ni qoli me rawa ni qolivi kina na vario ni ika e dau qoliva ena vica na yabaki sa oti. E sa toso vakayawa tale ga mai na koro na vanua e ciciva me lai qoli kina. Isa Mesake, ia vakaitamera na wasawasa ka na dodonu me levu tale ga na ika me na rawata ko Mesake me rawa ni vakania kina nona vuvale, qarava na oga ni vanua ka rawa ka vakailavo tale ga. Se vakaevei? Rui marautaki vei keitou na taro qori. Sa toso totolo na veivakatorocaketaki e Viti. Rawarawa na sala ni noda qaravi mai valenibula. Sa rawarawa na kakana. Sa tosotaki tale ga na wiliwili ni lewe ni vanua. Io, sa tubu vakatotolo na keda wiliwili ka da bula balavu tale ga. Kena ibalebale ni sa tosotaki tale ga na kedra wiliwili na kana ika tiko. Ia ni toso tiko na veivakatorocaketaki, sa rawarawa na veilakoyaki kei na noda voli iyaya. Ia ena gadrevi tale ga kina vakalevu na ilavo. Oya na vuna sa tosotaki tiko ga kina na igauna ni qoli nei Mesake kei ira kece na dauqoli me ra vakania na vuvale ka saumi tale ga na dinau. Ia vei Mesake, na sala ni volivolitaki sa rawarawa sara vua. Sa tiko na ice, kato ni wai liliwa, gaunisala vinaka, waqa kei na waqavuka, ka vaka kina o ira na dauveivoli e Viti kei vanua tani. E sa rawa tale ga ni kau yani ki na veikoro lelevu vakataki Suva, o Nadi, kei na veiotela kei na makete mai vanua tani. E tukutuku rawa vinaka se vakaevei? Ni dua e bula tiko ga ena koro, sa dodonu me qarava rawa na nona vuvale kei na oga eso. Ia ni sa levu tiko ga na nona colacola ka rawarawa vua na nona makete, sa na guta tiko ga vakalevu o koya na qoli. Oya na vuna sa qai balavu tiko ga kina na gauna e vakayagataka e wai, ka sa balavu sara na gauna ni siwa, ka sa lailai tale ga mai na ika. Se vakaevei Mesake? Wawa Mesake, so na itukutuku vinaka e tiko oqo. Na gauna ga o kila kina na vu ni kena sa lutu tiko ga na iwiliwili ni ika eda qoliva, sa tiko tale ga na iwali rawarawa eso me vukea na noda rawa ika vakalevu. Ia o na kila vakaevei ke sa qolivi vakasivi ena nomudou veicakau? Tarogi ira ga na dauqoli. Ke sa qai balavu ga na gauna e vakayagataki ka yawa na vanua e cicivi me rawa ni sotavi na iwiliwili ni ika e dau rawa ena veiyabaki. Kevaka mada ga o sega ni dauqoli, o bau vakila ni ika o kania tiko sa ka lalai tiko ga mai? Qai vakaevei na kena era volitaki ena makete? Ia, ena isau ga ni veitaro oqori na io, era kaya tale ga na dauqoli era vakatarogi. Na leqa oqo sa tarai keda taucoko e Viti. Ia, oqo ni da sa kila na leqa ni qoli vakasivia, me da veitalanoataka mada se na cava e gadreva e dua na ika me bula kina. Kevaka era sa mani vakasucu rawa na ika, era na gadreva e dua na vanua me ra lai bula kina. Era sega ni bula vakaveitalia e wasawasa na ika. Na veika kece e bula i waitui e duidui na vanua era bula kina. Raica mada na kawakawa kei na donu. Era bula e cakau lase vinaka, ka vaka kina na ulavi. O ira na dri era bula ena vanua veico, ka vaka tale ga kina na nuqa. Ia na ki era taleitaka na nuku e boto ni waitui. Na qari era taleitaka na veidogo kei na gusu ni wai. E so e dau veisau na vanua e bula kina ni sa toso tiko na nodra yabaki ni bula. Me vaka na damu ni veidogo, e bula e veidogo ni se ka lalai. Ni ra sa lelevu, sa qai toso yani ki cakau. O ira kece na veika bula e waitui era duidui na vanua era dui bula kina. O koya gona, o ira na ika kei na sasalu, kevaka ena sega na vanua era na bula kina, sa na lailai ga mai na kedra iwiliwili. Ia kevaka me qai ia tiko ga na qoli vakasivia, era sa na qai yali ga yani vakatotolo na keda ika. Na cava na vanua eda sa vakayali oti kina na vanua era dau bula kina na ika? Ena vuqa na gauna e vu mai na vakayagataki vakasausa ni qele kei na waitui. Dua na kena vakaraitaki, kevaka eda musulaka vakasivia na doga me buka, me kau ni vale, se buluti me ra tara kina na vale. Eda sa vakavuna tiko me yali na nodra itikotiko na veika bula era dau bula kina. E dau vakavuna tale ga na leqa ni sisi ni qele na noda vakamakama se musu kau vakasivia, na vakayagataki vakasivia ni vakabulibuli ni qele, se na benu ni tamata se manumanu, ena qai drodro yani ki uciwai ka laki vakamatea na lase ka ra dau vakavale kina na ika. E so tale ga na noda iwalewale ni qoli e sa rui dau veivakarusai. E so era dau vakayagataka na dainimati me rawati kina na ika. So era vakayagataka na duva me ra vagagai kina. Na leqa ni vakamate ika vaka oqo e mate kina e levu na ika eda sega ni gadreva. Ia, e kedra kakana tale na ika eda dau vinakata. Ia, o na vakarusa tale ga na cakau se vanua era bula kina na ika. E vaka ga ni ko vakama e dua na loga ni veikau levu, mo toboka ga mai kina e dua wale ga na manumanu. Qo, ni da sa qai kila ni sa veivakarusai tiko na iwalewale ni noda sasaga bula, e rawa ni da walia. Na ka ga me caka, me da veitalanoa mada. Sega ni dua na kena dredre, se vaivi. Ia me da veitalanoataka vata na cava na vu ni lutu ni wiliwili ni keda ika. Veitalanoataka na veiveisau ni noda bula kei na veisau kece sa yaco tiko ena noda koro. Ni o sa vakadinadinataka na veiveisau oqori, sa tiko e so na ikalawa era sa tovolea oti, e so ka rawa ni muri. E dua, me ra veitalanoa vata vakoro, me vakotori e so na lawa me vauca na ivakarau ni nodra qoli. E Viti, sa sivi toka na 450 na veikoro era sa cakava tiko oqori, ka ra sa lewena tiko e dua na isoqosoqo ka vakatokai na Fiji Locally Managed Marine Area Network, se FLMMA. Ia e Viti, so na koro era sa yalana rawa na iwiliwili ni ika me qoliva e dua na dauqoli ena dua na yabaki. Oqo me vukea na kena vakacokotaki tale na nodra cakau. Ena rawa tale ga ni vakadeitaki kina vei ira na lewe ni koro ni ra na dau katoa tiko ga, ka me yalani tale ga ko ira na dauqoli mai taudaku kevaka e sa taki veiyaga tiko mada ga na ka e rawata na noda dauqoli. Ena rawa tale ga ni tarovi e so na iyaragi ni qoli e vakayagataki, me vaka na lawa ni qoli matailalai era dau coko kina e so na veika bula e waitui ka sega ni nakiti. Dina ni da sega ni kania, ia era dau vukea na nodra bula na ka eda kania. So na vanua era sa vakatabui na nunu ka vakayagataki kina na kasi, baleta ni sala totolo ni qoli ka levu na ika e rawa ena gauna lekaleka. Ia, sa na vakalailaitaka vakatotolo na iwiliwili ni ika me ra rawati ena yabaki ka tarava. Me vakatabui tale ga na vakayagataki ni dainimati kei na duva, ni na vakaleqa na cakau kei na iqoliqoli ena dua na gauna balavu. Ena rawa ni biu tale ga e dua na ivakarau ni lelevu ni ika e qolivi, me solia vei ira na ika me ra tubu mada ka vakawa, ka me vakatawani tale na noda veicakau ni bera ni ra qai qolivi tale. Ia me vakataki keda ga, era gadreva tale ga me ra yacova e dua na yabaki ni bula me ra vakaluveni kina. Me da solia ga kina vei ira na gauna me ra tubu ka vakawa, ia kevaka e sega, e sa na lai lesu sobu tiko ga mai na keda ika. Ia e so na veikoro sa taqomaka tiko na vanua kei na gauna se vula ni nodra vakasucu, me vakataka na kawakawa kei na donu. Era taqomaka na nodra vanua ni vakaluveni me rawa ni ra kaburaka na nodra yaloka ena vula ni vakasucu, se vakatabui na nodra qolivi ena vula ni nodra vakasucu. E so era vakatabuya e so na tiki ni nodra iqoliqoli me kua ni qolivi. Me vaka na noda itovo, e dau tabu na iqoliqoli me bogi drau ni bale e dua na turaga. Ia ena gauna oqo era sa dau vakabalavutaka na nodra vakatatabu. So na gauna e vakatabui sara vakadua, ka dua na iwali vinaka ni kena vakacokotaki na iwiliwili ni ika kei na sasalo. E dau solia na galala me ra tubu ka vakaluveni tiko ga. Oqo na ivakarau ni kena vakaduri e dua na vanua vakatabui. Era dau lewa vata kece na lewe ni koro na vanua me vakatabui me vanua ni susu ika. Oqo ena solia na galala me ra tubu, me ra lelevu ka vakawa. Ia ni sa levu na kedra iwiliwili, sa na tosova yani ki na vanua e sega ni vakatabui, baleta ni sa sega ni veirauti se oso mai na vanua vakatabui. E veivakurabuitaki na ka e yaco ni sa laurai matavotu na kena sa mana, ni sa sinai na ika ka vakalesui mai na veisasalo se ika era sa yali tu. So na veikoro era vakotora e so na lawa ni vakayagataki qele, me vaka na vakatabui ni musudogo, vakatabui na vakamakama ni na vakavuna na sisi ni qele ka drodro ki waitui ka laki ubia ka vakamatea sara na lase. Era taura tale ga e so na ikalawa lalai eso ena maroroi nodra benu me na kakua ni ciri ki cakau. Vakalailaitaki na vakayagataki ni vakabulibuli ni qele kei na wainimate ni co, baleta ni dau drodro ki waitui ka laki vakamatea na lase. Ia, e levu na iyaragi ni veivakararamataki e rawa ni vukei kina ka vakarautaka na matanitu kei ira na isoqosoqo sega ni vakamatanitutaki me vukea na nomu digitaka na icavukalawa o vinakata. Sikova nomu valenivolavola ni yasana se na Fiji Locally Managed Marine Area Network, se FLMMA, ke o via kila tale eso na ka. Ia na imatai ni kalawa, mo talanoataka na veika o sa vulica vei ira na wekamu, dauqoli, veiliutaki, tabagone, se na isoqosoqo ni marama. Ia meda vakaitavi vata kece ka vakadavora e dua na ituvatuva ni veivakadeitaki me na dau tu ga na keda ika nikua kei na veisiga ni mataka. Ena gauna ga o ni sa duavata kina, sa na rawarawa na nomuni na vukei yani. Rawa sara mo tekivuna ena iyaloyalo buli oqo kei na taro, e sa dredre tiko beka na noda rawa ika ena gauna oqo? Ia na itavi cava ga ko vakaitavitaki iko tiko kina, vakadeitaka tiko ni Viti vata ga eda bula mai kina, ena Viti tale ga era na sotava na noda kawa mai muri. Ia na cava nanuma, Mesaki? O sa na tekivu veitalanoa kei iratou na vuvale se nomu itokani ena vakayagataki vakamatua ni noda iqoliqoli? Io. Lako sara yani, Mesaki, ka cakava. Io, moce.